this moment, mga bugto, let's pray also for our family and our personal life. Let's pray nga maging light kita ha aton mga pamilya, ha aton workplaces, sa aton mga eskwelahan, and even to our friends. Let's pray nga magkamay-ada kita kasing-kasing that honors, loves, and respects our parents, and courage and wisdom nga i-share ang word of God ha aton mga family members. Let's also pray and reconciliation and forgiveness and love within the families. And let's pray nga para ha aton naman kalugaringon magkamay-ada kita deeper intimacy and personal walk with the Lord. Let's also pray that we will grow and be fruitful in the areas kung diin kita gintatawag ni Lord, ngayong gagamit ni Lord. And let's also pray nga maging faithful disciples kita ngan, compassionate soul winners. Let's also pray nga maging faithful kita hapag tithes, nga hapag-offer, nga magkamay-ada kita heart, nga buligan ang aton mga kabugtuan, and even ang mga strangers around us. And let's pray, mga bugto.